Oke, petualangan dimulai lagi. Nah, itu lewat jembatan batu. Hah? Ini asik John, asik. Nah, itu jembatan batunya lumayan terjal ini. Ini batunya batu kelihatannya granit ya. Oh, salah jalan. Oke, salah jalan. Lumayan. Nah, di sini jalannya mulai mengecil. Oh, jadi tadi di sana bisa pakai motor. Mana motor? Di gubuk tadi Saya nggak 150 meter lagi ya. 150 meter. 100.000. 1.500 meter lagi. Berarti 1,5 km. Tapi jalannya asik nih, ada tangan. Tapi ini asik nih jalannya nih, lihat. Nah. Keren bro. Ini baru adventure beneran. Unik. Indah lah pokoknya. Suara air itu kan, air ngalir itu, aduh, entahlah. Pokoknya sampai sana jebur, langsung mandi. Iya kan, senam pemanasan dulu tadi. Kelihatannya ini udah dikelola nih ya sama masyarakat, karena sini udah dikasih tapak jalan. Dikelola ini, tapi Sama yang jelas karena pemerintahnya juga sih. Keren. ramenya nanti nih Bud, tau kok? Siang setengah hari. Ya ini pasti nanti. Ini karena berhubung masih pagi, jadi nggak terlalu rame. Tapi nanti siang ini katanya sih rame, kata penduduk sini. Makanya lebih baik kita berangkat itu, kita memang udah bermalam di sini, numpang di rumah warga, atau bisa ada sih penginapan, homestay kan. Di sini Homestay. ada disediakan bagi wisatawan yang jauh. Di sini disediakan tempat untuk menginap. Oke, Sampai di sini gitu. Jangan. lihat ini batu-batunya nih. Keren men. Ini, ini yang disebut karena mungkin batu dinding ya. Ini dindingnya itu dari batu. Ini keren. Batu dinding. Jadi kita ini ada di, seperti di gua. Kita lihat. Oke. Keren. Mantap. Di mana? Licin Dian? Hah? Oke. Dari sini. Licin karena Dian salah jalan. Nah, jalannya udah ada sebenarnya nih, tinggal ikutin aja. Dia aja yang nyala. Dia udah dikasih jalan, dari mana-mana jalannya. Oh, ini suara gemuruh air sekali. Ayo cepat. Oke, kita istirahat di sini dulu. Perjalanan masih lebih kurang. Kami bawa pancing, jadi kami mau mancing. Oke, ini. Nah, mancing. Persiapan. Makan dulu, mancing dulu. Oke, lanjut nanti.